Nase ekenyoro kia Nyandiba ime y'eward ya Munyerero ase ekaunti ya Kisii. Namayianda nigo abwatete ense omogaso orera ase enka iga kobwatekana nogokwa kw'omong'ina Yovensia Nyasuguta bw'emiaka emerongo etano ebere na etano na etato oyio ore omotakano korwa omwaka bw'erimu eyemo chimi kianda na emerongo kianda na etato. Nyagosira nigo egotebekana aochereretwe nabanto batamanyiri abwo babunete na gosoa ase enyomba yaye chingaki chia botuko. Bakamokorera ebikore bi'obosooku, na omoerio bakamobeta egento egetu, komoirera gosiria obogima bwaye chingaki aminyogetigwe ase enyagitari erio konyora obogwenia. Nakirete mwane iga nsogete gochia emoino, ingoakerwa esimi ng'a baba omino okure. Inaki akwa? Inkoereswa igwe igwe buna akwa buna akorerwa gocha gocha. Ginkorigia ginkominyoka gocha, intwe toigwete ng'a nebibago biakora ki biamoita. Ekero togoika iga iga, tokonyora ng'a nabaitire, naende agakorerwa amang'ana y'obosooku. Abaminto omong'ina oyo, baba oyo omenyire ase obororo obonene, abo bamomaete, oeteire amang'ana amakong'u gotiira tari mwa monda agachiire, iga agachiire ande outererwa, iga asaregete. Ekero ngokwana igo nabo mokomanya asaregete tagachire mochie, agaetirie arwarete agaetirie amache rioka, bono onde taiyo okamoganirie. Abamenyi aba iga nigo bagikeria egekora eke iga na ebinde binga buna ebi iga na mono ebi'obounereria. Ebiabeire bikoenekigwa aiga nyandiba na biaombigwa nabateneneri b'oborendi, abwo babaraga ebiara ase obworo ase emeremo yabo. Nabo tokweboria ng'a igo nyandiba atari Kenya? Ninki gekogera ring'ana ribe rikoba, abanto baito bagoitwa bakwa, naende abanto bande mbakwete kera aiga ase chikawa, kende tikiaba. Omonto naro okarendire chikawa kera iga agaitwa, kende tikebeti. Omosubati naro okorokwa Mokeira, iga amwe omong'ina o Nyasuguta moino abwo, agaitwa, kende tikebeti. Bono tware koboria eserekari, Egento eke nkeri gochia koba enaro, abanto baitwe kende ngekoba. Baboria obotuki bwa ime gokorwa. Erio bakagerwa baimokerigwe egetambo keria egetindi kie richiko. Ribaga gaki tware gokonywa, ribaga gaki abana bami abana bane abachukuru, mware gotorerera motoe kende tori torasukie amatuko, naende amo mogotong'enta. Nkorubatera egeteseni kia Getembe korwa iga Nyandiba ime ye ward ya Monyerero ase ebunge ya Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii ritarene ngorokwo Daniel Ontiri.